No yog txoj kev roob ko twm yom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nej nyob rau sab teb chaws Nyab Laj los yog nyob rau sab teb chaws Amelikas los kuj nyob sab teb chaws Nplog los kuj yeej ib yam yom. No nws yog ib thaj tsam chaw los yog txoj kev peb lub zos Roob Kub Twm yom, txoj kev no txoj kev nce rau lub zos Roob Kub Twm na. Yog li no, vam thiab cia siab rau nej cov niam txiv txiv thiab cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tug. Muab tsis los lawm. Mas hu kuv mas kuv mam tuaj. Yuav mus tsev. Pha di los ntawm es dab tsi es ib tug phooj ywg nws noj tshoob, ces los nrad los. Zoo siab noj qab nyob zoo. Zoo siab tij laug. Li ntawd. Noj qab nyob zoo rau nej cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Lub puag tim qhov nej pom tim no yog lub qab tsuas liab yom. Kuv mam li rub ze ze rau nej saib na hais tias lub qab tsuas liab nws zoo li cas. Nws tsis maim qhuas mas tias qab tsuas liab no es nws yuav txawm hais tias muaj liab na, tsis yog li ntawd. Vim rau qhov tias nws yog ib lub qab tsuas qhov nws tob heev li. Nws tob heev kawg nkaus. Puag saum no rau hauv mas nej cov lus txawv teb chaws mas tsis paub tab sis mas peb cov lus Nplog ces peb hais tias txog phav phav mev xwb na. Hais li ntawd yom. Rau qhov kuv rub los deb deb ces zoo li me ntsis tshee tab sis mas txawm li cas los puas chawj, nej kuj lam ua xam thiab lam saib nrog kuv yom. Lub no yog lub qab tsuas liab, ib txwm ob pog peb yawg ib txwm coj noj coj ua lawv nyob rau lub teb chaws Roob Kub Twm lawv hais tias lub no yog lub qab tsuas liab yom. Kuv nyob puag sab tim no thaij na, tab sis mas lawv coob leej ntau tus cov niam cov txiv thiab cov pog cov yawg lawv hais tias lov res nplooj los puas yog muab ib tug pas pov puag saum lub npoo av saum no, nws poob los rau hauv no ces thwm tias yeej tseem tsis hnov nrov li lawm hais tias vim qhov nws tob yom, tob. Ua li ntawd yom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tug, yog tias leej twg ho tias tsis tau tuaj tsham rau nyob rau peb sab teb chaws Roob Kub Twm los kav liam yom, yog tias ho tau tuaj tsham rau peb sab Roob Kub Twm lawm no nej nco ntsoov na, lub no yog lub qab tsuas liab es yog hais tias ho tsis muaj leej twg yuav coj nej kev los nej nco ntsoov na, kuv Maim Lis yuav coj nej kev. Kuv tus xov tooj yog 02055557152 na yom. Li ntawd ua tsaug ntau, vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv.